Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Audrey, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Best friend ko ni Ayla, manipod pa'y elementarya kami. Agkasungwan kami iti amin abanag. Agingga, nga adda saan mi anag kinaawatan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Audrey, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Imbaglakit din. Taagpadataan na ala iti department store ang nag-applyan ta. Iso akayat asawan day ta. Saan tamot laang nga agsina, best? Iso nga rod. Iso ang naghasat tapay laang. Adala nga rod ang trabaho ta. Saan tapay nga agsina? Kasanutan tulaangan. No addan ton boyfriend ti may sakadata. Di awan pa'y makiboy-boyfriend. Apay, maibagam nga rod. Apay, makaboy-boyfriend kan aya? Awan pa'y mat-agar-aram kanya. Kat no adagaram, makiboyfriend kan. Depende no kursunada. Imbag man, taagpada kayo kan ni Ayla, ang nakastrag iti nagaplayan yaw. Wan nga rod tatang. Maragsakan ak unay. Ta saan kami nga agsina? Maragsakan ak nga raod. Tanadaan ka iti gayo, makaskan kwa na. Adumot laang ti umapal kada kami iti pagadalan iti. Gapo iti kinasingad mi. Kasta kayo nga takasingad iti agnanayaw. Siyempre, matatatang. Mano atawanan nga ag-best friend kami. Iso nga amangan no panghabang buhay nga aggayam kami. Nagrigat matlang nga ti trabaho tanya. Agmalmalum ta nga agtaktak da. Nagsakit ti sangko. Kat anusan ta awan mo tinalaka at trabaho. Mapampanunot ko pa ikit din ti makiasawa iti baknang. Iti kasna, sa anak nga agregrigat nga agtrabaho. Pangbirukam ko mga rod iti baknang. No adalakit di maamam mo, makiasawa akon adagos. Ni, adan sa gumatang aglang nga baknang. Si kanti mapan mga sisken ko na. Sure. Sir, anya ka diti sapsapulan nyo? Miss Beautiful, ibirukan nagman iti pantalon. Size 34. Usara ka mga nakitibunyag. Okay, sir. Mabiit lang tayo birukan kayo iti maibagay kada kayo. Nagsubli kayo manan, sir? Anya ka di manan tigatangan nyo? Birthday ti may sakadag iti inanak ko iti bunyag. Babae day jay. San ko nga mo ti agpili tinapintas na kawas. Iso asikala ko man ti agpili itinapintas. Sure, sir. Mano titawan na? Kinsenan. Kan nakutong. Okay, sir. Mabiit lang. Oh, dayto, sir. Kitain nyo no magustuhan nyo matlaang dayto abistida. Wow! Napintas day ta pinilim Manungay day ta. 2,000, sir. Okay, gatanga kun day ta. Sige, sir. Sumurot kayo kanya kay counter. Ay na, talagang sakit di abak nang dayto'y alaktay. Ti panagkunam, saan ko amadmadlaw ti panagsubli-subli ti customer mo alakay? Nadlaw mo matgayang, friend. Amom ka di nga inted na tinumber na kanyak, idi na minsan. Textmate kon. Anya, textmate? Laklakayan, kumparakan ka ngam textmate mo? Anya ko matidakas na. Imposible nga awan asawa na dayjay. Adna, ngam nabayagan ang nagsina da. Kat, maikasar na ka nga road no adan asawa na. Ay na, friend, saanan akasapulan day takasar. Basta maipaay na amin akayat ko. Ken, maipaayan nak itinarang ay apanagbiag. Dayta ti saan mo nga aramidan? Sana kasta ti panakamamukan ka. Apay, di mo kayat arumang ay ti panagbiag ko? Kayat ko, ngam saan akas ta awagas. Kaanon to pa'y nga ron?
Narunod ton dagitoy dapan ko iti katatakder iti daytoy a department store. Ngem jak tupay la napadasan tinagin awa biyang. Kat, tutupam ti katawanan ni tatang mo? Ay nasaan akatawanan ni tatang ko dayjay. Inauna ni tatang. Ay, jak amukan ka. Ala, sweetheart, order ang maamin na kayat mo, siyak ti makam mo. Talaga agalante ka, boyfriend, honey. Kayat ko nga gikat ka ni Jay Department Store a pagpapayam. Kati Jay kanton balay nga agnaed. Okay, honey. Agpakada akto kini tatang. Kan, agpakada akto matan iti best friend ko. Palubusan na ka nga ta ni tatang mo? Uray saan nakapalubusan. Ti kayat kulat ta ti masurot. Adda ako ni iti husto nga edad. Tapno ag desisyon para iti bagi. Nasayahat nga rod no kasta. Awan nga rod ti problema ta. Awan to ti agbalin a problema ta, honey. Anya, sumurot ka ni ti Dayja Brian? Uwan tatang. Saan ka nga tang agbabawi iti dayta a desisyon mo? Saan tatang? Di dakon lapdan, tauray anya pa'y ti bagbagayo, saan dakto ang malapdan. Ay, unay kan anak ko. Diyay ko malalaki ang mabalin na ka nga ikasar ti pakiasawaam. Ay natatang, an-anwag ti kasar no agrigri kataktumit laeng. Ay, makamu ka, no saan ka mabagbagaan. Aramidem nga ron ti kay kayat mau. Total, adamat tan panunot mau. Best, talaga ka di adi na kayat akasao. Nangitid akon iti resignation letter ko. Pumanaw akon, ngam aging gayta, di nakpala kayat akasao. Sana kon nga awagan iti best. Mangrugi ita, lipatan na kon a best mo. Tangay saan ka dumdumngag iti pamagbagakan ka. Apay akasta ka. Imbes ngagbalin ka anaragsak para kanya. Ngam saan mat. Siguro umapal kanya. Saan mo akayat arumang ay tibiyag ko. Awan rumbang apalakan ka. Awan tinakaapapal kan ka. Ngam saan ka nakayat agayam. Ta saan ko akayat aramidam. Jak impagarup akasta kagayam. No di na kun kayat agayam. Awan maaramidak. Ngam sapay kumata dumtang to ti panawan akayat nakdun akasao. Urayak day ta at tiyempo. Sapay la ko ma. Ta saan kantong agbabawi iti day tanga aramidam. Awan to ti rumbang apagbabaw yan. Nagdakpil gayam ti balay mo. Ngam si kalaang tagnanaad. Wen, gapo tadag iti anak ko, at damat tan bukod da abalay. No kasta, duwata laang agyan dito eh. Wen, at atang tangdanak ngaglaba ka nagdalos, ngam iti Sabado laeng nga umay. Uray saan mon apa umayan. Syaklatan ti agdalos ken aglaba. Ay katisuah, honey, no iso ti kayat mo. Kaslang amin sa anak akomportable no adda sa bali ang tao dito eh. Syaklatan ti agtrabaho ta kabailakmat. Okay, amin na kayat mo, masurot, honey. Basta asikaswenak, nang runa no sumre ka ko na iti opisina. Saanen amasapul nga ibagam day tahani. Iso ti aramidak. Tasyakat nga rudan ti asawam ita. Nasaya ata si Mang Patkan, honey. At ang aming good news ko. Anya day ta good news, honey. Masikugak, honey. Oh! Good news nga agpaiso day ta, honey. Umay ka man, tabagkatin ka. Ay! Honey! Ibaba na ang mga lumatinaga. Manipod ita, ang nadamtibagim, ha? Jakayat nga dadakas ang mapasama kiti anak ta. Siyempre, matani. Ay, anya gayam ti kayat mo ngagbalin nga anak. Babae, wano lalaki. Kayat ko, lalaki ko ma. Sika ngay, anya ti kayat mo. Uri anyamat kit di kayat ko. Ngam, mas kay kayat ko no babae. Siyempre. Kailiw ko una yun ti best friend ko.
Ngam aging gayta. Di nakpayla kaya't akasarita. Numaawat nala kumatinagbalin a desisyon ko. Siguro, kanayon lakit di ngagpasyar dito'y dayjay. Naragsak kami kuma. Maragsakan nga ta. Numaamuan na ama si kuga kon. Kaano nga ta mapakawanak ti best friend ko. Sapay ko matadumteng tumitlaang ti panawan ang mapakawanak. Ket agsubli ti sigud alin nangen mi adwa. Nasimbangan ti turog ni Brian. Ngam siya, apay jak makaturog. Mapampanunot ko lang na tigayam ko. Anay, apay ngay. Ang sakit ba't ang tiyan ko? Anay, Brian, nagring ka. Ganakaksan. Ganakan. Wan, mapanta ko man ni hospital. Mabit lang, Rod. Tayo nakisaga na tilugan. Darasam, saan ka nagbaybayag? No apay mat ngamin ajak nadlaw ang naibusan ti diaper ni baby. Sa bagay, mayat mat ket di tapno makaruarak man. Sa anak mat ngaminan ang makarkarwar. Uston na gito aginatgatang ko. Tapno jak marigatan ng agbagkan. Agawid ako. Hello? Hello, Liam. Ni Brian, at dasal-sal labayan ng ang babae. Surutak ida itinaliman. Jak agpadla. Tiawanan ba in alalaki? Kaano ba'y alip-liputan na ka? Imunag na itisinyan. Tiawanan ba in alalaki? Nananay. Apay akas na tirupa man nagawaid. Makiwin na swasa kon kini Brian tatang. Tapay. Babaero mat gayam. Nagsakit tinakam ko iti pan nakakitak nga da sa bali a babae asal-sal labayan na. Nagsarita kayo kadain. Saan tatang? Inawagak laang kat nagpakada akon apumanawak. Makaamumat yan itibiyag na. Kat, anya nga iti kunana. Makaamu ka kunanakit din. Dinak man lalinapdan. Kasano kayo nga roden nga iti anak mao? Ang isturak laang ang tatang. Adamat basit urnong ko kadagitin intad ni Brian kanya. Best, maragsakan ak makakita manan kan ka. Imbag man ta nakalagip ka ng pasyar kanya. Kaya't ka di asawan day ta napakawan na kon. Wan, amo ka nagsublikan dito balayo. Nakaumayak, takayat ko asikat ti agbalin a maid of honor ko, iti umadanin a panagkasar ko. Oh, talaga? Ay na, congratulations, Bes. Katsika, kumusta ka mutan? Kayat ko ang makita ti anak mo. Kayat ko nga isumat ti agbalin a flower girl ko. Mabiit lang ang tayabak ti anak ko. Valerie! Umay ka man dito, anak ko! Apay, mami! Iso ni titam nga ayla. Kayat naka nga agbalin a flower girl inton agkasarda. Yay! Sige, mami. Kayat ko ti agbalin a flower girl. Sige nga, Rod. Agpakada akong bes, Ado pa'y tinaskan nga si kaswag. Okay, kat agyaman ak iti umay mo, Bes. Hello, Bes. Aping ngay mawag ka? Talaga gayang maawanan di communication nyo iti ama ti anak mo? Awanin, Bes. In black kon. Total, awan matla ang bibiyang na iti anak mi. Kinitak ti account na. Nabayag mo't gaya man ang masakit. Adda na dagsan a sakit na. Anya? Wen, adda post dagiti anak na, intagda ka. Kad sigon pa iti post ti anak na. Birbirokan na kayo kano ni Brian. No adda kano pa nakabalin na,
Ipashare mo dyan ni Valerie, takayat na makita. Ay, nasaanan, best. Taaging gaita, nasakit pa ila ang tinakam ko kankwa na iti inaramid na. Anya ka ka di best. Saan mo ka di akayat makita ti anak mo ti amana, iti maudi agundaway? Anya ti kayat mo asawan. Adamat siguro karbangan ti anak mo makita ti amana. Nasingpot samot dagiti anak na. Tatultulungan damat ti amada, abirukan da ka. O sige, itaagon daway, surutak ti kayat mo. Ang mga nugumura ka manan kanyak, no saan ka atong palen iti kayat mo. Para matlaang iti anak mo dahito nga ibagbagak, best. Wanan, best. Naimbag, tada nakaibagakan ka, maipapan iti post ni. Kayat ko ang makita ti anak ko ti amana, iti maudi agundaway. Saanan ang makasaon ni Papa? Kan saan pa yun ang makabigbig? Awanan namnaman ang agimbag, sigun kadag iti doktor. Makipagrik na kada kayo iti kasta sitwasyon ti amayo. No adda pa nakabalin na. Dito ikaw kuman nga agnaad. Tabantayam ni Papa, iti maudi agundaway na. Saan na bale? Nainagan iti anak mo, daytoy balay. Isu ti kayat ni Papa, adamot ang bukod mi abalay. No kasta. Saan analipatan ni Papa ti obligasyon na iti anak yo? Isumat ipakpakaasik. Agnad kayon ditoy. Tatulungan na kami ang mga sikasukan ni Papa. Sinurot ko latan ti kayat ti anak ni Brian, Mr. Lonely. Ita, makatawan ng tinapalabas, manipod pimusay ni Brian. Ket dito'y kami maten nga agnanaed. Maragsakan taimbilang da kami maten dagiti anak ni Brian, akamang ti pamilyada. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Audrey. Agyaman pagayam Audrey, iti daytoy apakasaritaam. Nagasat ka, tanasingpet dagiti anak ni Brian. Ket subadam latta ti kinasayaat nga ipakpakita daken ka, tapno agtultuloy, tinatalina ay apanaglalangan nyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Audrey, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.